Oo, siuasi. Angilu. Anngilanga. Nå, ullumikkut qanoq maanna qatanngutiga allaqatigigakku. Qanoq maanna maanngarniarluni taava qanoq maanna nipilersuutip sananiarluni. Ja, ullumi taama isaqqammerpoq. Taava massakkut qanoq maanna tamakku keyboardi aamma tamakku ilorsereerparput. Taava aajuna. Ullumikkut nuannaaqqaanga. Immiaaqqassanniitissanik peqalerama. Nuannaaqqaanga. Immiaaqqassanniitisseqarama. Aamma pukutseqatigisartakka ornissavara. Taava qanoq maanna Facebookimi Marketplacemi qanoq maanna ilaannik marsertarama, ilaannik tilbudeqartarama pitsaasuni, taava qanoq maanna ila vloggertarama, taava qanoq maanna mobili imatut paarisarlugu assaannarmik, taava mobilerasi kamera tigummillugu. Taava Facebookimi takerasaarama qanoq maanna GorillaPod. 299 kroniinnali. Internetsimut takillugu qanoq akeqarnersoq, 800, 900 kroner missaani akili. Taava allaffigigakku, taava qanoq aamma taanna akiginaassaaq qatanngutsimma eqqaani lageqarami, taava qatanngutiga allaffigereerlugu maanngassamaariarama, taava iluatsillugu qanoq maanna tigivaa. Taava aajuna takussavarsi. Tassa aajuna. Nutaangaaramilu. Det er satme hårdt åbent. Imisinnaanngilarluunniit. Ammariaraluarpoq. Pitsaangaarami nutaangaarami. Ja. Tassani meeraalluta marlulluta qanoq maanna nipilersuutinik sanasarnikuugatta. Siullerpaamik DJing-imik qanoq maanna aallarteqqaarparput. Taava tulliani FL Studio, taava massakkut Propellerhead Reason. Aamma qanoq maanna nipilersuutikka aamma tusaasinnaavarsi qanoq maanna videoit siulliupput. Taamani puparallaarpoq sananikuugakku. Tassa aatsaannguaq qatanngutiga white balance qanoq maanna qalipaateq. Ilitsersuutariaqarlugu. Illit ila una filmiliit. Naliviluunniit. Aammaluunniit kiinara puallariartuinnaavik. Qaammat marlunngajaa arsarnikuunngilanga. Taava massakkut aamma arsaqqissinnaagiga corona pillugu. Sæsonip naavoq. Taava kisianni qamma oqqukinngappugut. Uagut puljitsinni ajugaagatta. Sheriffiminngaanniit sheriffigamik qummukarpugut. Kisianni arpaqqittalissuunga pullerpallaaleqqaanga. Tassa massakkut qanoq maanna Champions League isiginnaalerparput. Juve mod Barcelona. Fem ændringer er der. Læg mærke til, Dembélé kommer ind. Tassa Champions League isiginnaaqqammerparput. Ja, taava aamma qatanngutiga massakkut angerlalerpoq. Ja, tassa uagut sulisartuugatta ila. Sulisartut inajartartissaagami aqaguani suliniassagamik. Ila uku assakka, uku assat, sulisartut assaat. Taava. Takussuugut ila. Takuss. Takuss. Godnat. Godnat. Tassa GT-ssilerpunga massakkut. Aamma 6 tiimiinnanngorpoq. Qamana. Nukinnissaq. Pisissakka. Tassa restaurantimi isaqqammerpunga. Manna nerulaariarlunga qatanngutigiit ornikkumaarpara. Vestbymi najugaqarami taava, ja. Taava aamma qanormaanna nipilersuussiami nutaamik pisinnikuugami taava ullumikkut aggersimagami. Immaqa ullumi aamma nipilersuutilimmi sanajumaarpugut. Tassa massakkut bussini ikeqqammerpunga qatanngutiginnut tungaanut. Tassa immaqa 10 minutsit qaangiinnarlugu tappinnginnissaq. Han er ude at skide lige nu. Nå. Tassa qatanngutiginnut iseqqammerpunga. Taava massakkut Micro Machine pingoriarpa. Prøv det. Åh. Åh, er hun træt? Du skal passe på dine fødder, Karl, for forleden, så var han selv ved at falde. Det var Tara. Kom, kom. Eller? Ja. Kvicklymi iseqqammerpugut. Aftensmad sætting. Unnukkorsiutissatsinnik. Uanga susaakku. Ha? Annertillerujussuullutik. Tassa uteqqippugut, taava massakkut qatanngutigiit imaatilaariarpoq sandwich. Sandwich. Tassa qaseriarama. Uanga innariartilerpunga. Taava qatanngutigiinniilluarisi nuanneqaaq. Se. Ja. Likerusukkussi video, subscriberusukkussi, taava aamma kanalinnut, Shameless Plug, qamaateqarpoq. North Easy Ninja. Se. Tassa angerlaqqammerpunga. Yes, taava una vlog ullumikkut unnutsittariaqarpara. Neriuppunga vlog nuannarisimassagissi. Qanoq isiginnaarsinnaavit? Tulliani. Takooruu.